Okay, Leit, habideere. Katana schwingen geht weiter bei The Forest. The Forest is calling, dad ich sogn. Un do weht die steife Brise. Ja, pass auf. Mein Türmchen, gell? Der steht noch net. Schau mol owe do. Ja, pass auf, ich dad mol sogn, wir basteln wieder. Nachdem ich den Vogel gschlacht hab. Oder werd ich später aufbreche? In die Höhle im Norden. Die nördlichste Höhle. Der Mann geht dann rund. Bei der Beil her. Wir hacken. Un den haust mer gleich mit um. Weil ich glaub, wir sollten noch e bissel aufrüsten, ha? Und Vorsicht! Der Baum fällt. Pass auf, was hab ich noch dabei? Nix, gell? Nix zum Futtern. Pass auf, die bleiben do. Die kullern davor. War noch net fertig, dann mach ich's gleich. Bevor ich wieder belagert werd. Pass auf, die is fertig. Mit dem zweiten hom. Ja gut, ich sag mol, das wird doch dauern, oder? Stöcke brauch ich noch 57. Stämme 81. Aber das Gute is, die Bäume sprießen wieder. Das heißt, da muss ich net so weit laufen. Pass auf, das war jetzt, was hab ich gfressen? Was war denn auf der 3? Ich glaub, wir sollten e bissel fischen, oder? Fischi, Fischi, wo bist denn? Pass auf. Der legendäre Blaufisch. Den friss ma. Ich glaub, mehr kann ich eh net tragen, oder? Bei drei Fischlein is er voll. Und was spricht er? Es ist erst Ruhe. Im Moment noch. Ich glaub, ich mach lieber zu. Den kann passen mer net auf, was das erinnert. Die Saububen. Wart emol. Die Fisch do, die hängen gleich mol do hinten. Wenn der Platz wird. Do is immer so e Gestell. Wenn ich mer noch e zwoats mach, ha? Ein zweites Trockengestell. Bei die Steckerl do, loss die drin. Die eiserne Reserve. Oh, Scheiße, der haut ewig, gell? Wie der mich steht. Aber du willst vielleicht die Ketten sogar auspacken. Awwer das Problem is, damit mach ich e gute Gaudi. Do hört ja jeder. Ja, Baumsteckerl brauch ich. Ja, toll, schun widder Häuptling. Un wer grunzt do? Ja, do is er. Un du Depp. Problem oder was? Sei blöde Schlomp hat er aa dabei. Aha, drei an der Zahl. Do nur so en Depp schun. Un du Pfeife, schritt das ab. Moment, der do. Der heiße Bengel. Die Plagegeister, geh weg do. Pass auf, die haut auf die Barrikaden nei, die blöde Kuh. Soll mer recht sei. Dann is beschäftigt. Aha. Du blöde Schlompen. Un bumm, so knittert. Ei, rin wie sie. Wo treibt der do um, schun? Der Typ auf dem Baum, schun. Do hinten hängt er. Möcht er was? Ja, wenn er was möcht, dann kriegt er was. Den dreschen mer schun. Durchs Gebüsch. So, mein Bruder. Ein Brandstifter. Kriegt er das? Du, stell dich her mit. So, dann mir sagen, der zündelt nimmer. Der Lümmel. Ja gut, wieder voll Blut, gell? Eigentlich wollt ich grad ganz in Frieden Holz hacken. Awwer das sei mer net gegönnt. Pass auf, die Stämme kann ich net einfach drüber schmeißen, gell? Ja, do hab ich meine Steckerl verbastelt. Un die Stämme, wo sin die higemacht? Haben die gestohlen? Ja, do sin se. Karnickel, geh weg do. Mein Stamm. Ja, weiter, macht mer erst mol mei Gestell do. Bei der Fischlein. Her damit. Derweil hol ich mer noch e paar. Oder so mehr. Ein Sturm zieht auf. Ja, den nemmen mer. Den nemmen mer genauso. Wer mag sunscht noch? Der möcht uffn Teller. Alter, wieso hockt der jetzt nimmer, die Pfeife? Bleibt des do, Niki? Sie wollten nicht, die hauen immer ab. Alter, wo sucht der Fisch? Geht schon. Alter, wo soll ma runter, oder was? Alter, do is lar. Do is noch was drin, ja gut, geht noch. Muss ich grad mal wieder ringen. Alter. Ja, wenn ich bloß mal meine Basis bald weg. So, jetzt hab ich 15 von 84. Bei de Stecker fehlt aa noch e bissel was. Bei de Fischlein. Hängen die do her? Liegt da noch e bissel im Vorrat. Oh, das Bett, das geht doch nicht. Oh, Scheiße. Noch lange Zeit. Und ich glaub, draußen rumzulaufen im Wald is e bissel schlecht um die Zeit. Oder schlungst die. Aber Freunde, ich würd sagen, wir schlachten Schildkröten. Und wie schaut's aus? Ihr Ninja Turtles. Nein, Koffer schwappt da nicht, oder? Damit mal was Neues dabei is. Oh, Baby, die Nachbarn. Die feiern um die Zeit. Aber seid ihr da unten? Ja, unwahrscheinlich, oder? Und Mann, was sagst denn? Keine Schildkröten mehr? Scheinbar alle ausgerottet. Ja, gut, Mann. Keine Sau mehr da. Sonst sind die mir entgegengerochen, gell, die Buben. Halt mir nicht. Und, das Piste. Gut für mich. Weil dann sammelt sich wieder Wasser an. Alter, meine Beeren sind noch nicht gewachsen. Ich weiß ja net. Möcht ich über die Mauer schauen? Weil wenn se umschauen, dann bliehen's, die Buam. Da sin meine Pfeile. Die sollt ich noch e bissel aufheben. Ein Knochenpfeil. Allerdings hab ich keine Knochen. Bei de Brandpfeile. Und 50, passt schon, mehr geht net. Meine Steinschlosspistole hab ich aa, gell, die net viel bringt. Mit 26 Schuss. Bei de Wasserflasche voll. Der Topf hat aa voll, gell? Ja, da tu ich den ganzen Krempel in de Hosentaschen. Da passt rein. Und Metall? Geht net. Wärmen. Warum is em kalt um die Zeit? Zumindest bin ich sauber geworden. Und, wo steht da am Meer? War eigentlich mein Plan gewesen, mit den Schildkröten meinen Vorrat e bissel aufzufüllen. Aber da kommt nix mehr. Ich glaub, ich sollt net so weit viere gehen. Ich mein, die spähen mir, die Buam. Kuckuck, wen daheim? Moment, einhalten. Es fröstelt mich. Mir ist kalt. Seine Hasenstiefel erhöhen die Tarnung. Wärmen die, ja? Wobei, ich glaub, die hab ich schon, oder? 10 Federn, Respekt. Du aa noch mit 10? Oh, Scheiße. Kann ich net mache, gell? Speed geht net. Und Holzhacker kann ich aa net. Also unterschlagt die. Pass auf, Beeren hab ich, 27. Die Brombeeren, die kann ich aber essen, oder? Ein vergifteter Pfeil. Dafür brauch ich vier Beeren. Super, hab ich gar nicht. Die arme Sau, hab grad zwo Beerl. Aber das is mal eine bessere Hütte. Möcht ich was herstellen. Die Blockhütte. Mit 82 Stämmen, oh Gott. Aber theoretisch kann man sich selber auch was bauen. Die eigene Wand mit dem eigenen Dach. Wobei, da hinten hat nicht hingehaut. Weil der Boden so uneben ist. Vielleicht baue ich's unten hin. Geht das drunten besser? Wobei, da ist auch nicht besser. Hört er draußen eben auch nicht, oder? Das schaut ein bissel schlecht aus mit ebenem Boden. Da vorn. Da müsst ich aber meine ganze Basis ein bissel verlängern. Ein zweiter Schützenring. Okay, fix mein Bett. Ich glaub, bevor mein Bett bereit ist, geht die Sonn auf. Bei der Soda hab ich noch. Schnaps hab ich auch. Etwas Klebebänder. Und die Echsenhaut. Was geht damit? Eine Tarnrüstung. Ja gut. Renn ich rum wie ein Kasperl. Aha, seht ihr das? Mein Bus ist wieder aufgefüllt. Oh, Bettchen. Wenn ich bitten darf, bissel schneller. Oh, Scheiße. Oh, die plärrten hier. Seht ihr das? Ein Millimeter. Oder zwei. Ja gut, Geisterstunde, gell? Da stehen die Damischen auf. Aber ja, um die Zeit geh ich ins Bett.